40 yıl sürdü dulluğu anamın. 6 kanayak yetimle kime giderim? El sillesi yedirmem, yollar bayır. Mevsimler devrilir, yetimler büyür. Sabah dağa, öğlen tarlaya giderim. Toplasan 40 günü bulmaz güldüğü. Usul boyluca bir insan. 70 yıla vardırdı yaşamı. İncitmeden çiğner toprağı. Öyle geçer köyün ortasından. Alçak eşeğe binen çok olur. Herkes söz çarpar, yumruk vurur. Beni aldılar derslerimden sorguya. Asacaklar oğlunu, gözün aydın. Geveze çok ortalıkta. Suçu neymiş diye sorardı sabırla. Küçük davaları bırakmış seninki. Komünist olmuş, yok mu haberin? Almak istermiş beylerden toprakları. Biraz da yoksullar ekip biçsin. Dikilir bakardı karşılarına dik. Ah öyle bir iş yapsa, yapabilse. Önce siz sevinirsiniz karılar. Oğlumu asarlarsa kına yakın. Çok öğrendi topraktan, yaşamdan. Sivas'ı, Ankara'yı dolaşıp gördü. Yazın toz, kışın çamur yollar. Gene de Elif alasıydı Akçaköy'ün. Daralan ona koşardı akşamda sabahta. Bunalan ona danışır dört mevsim. 71'in Mart'ında yatıyoruz. Mamak'ta sendikacılar, yazarlar. Çıkıp geldi Akçaköy'den ta. Geçmiş olsun, gelecek olsun. Hepsi de oğullarım bunlar benim. Ne de çokmuş dışarıdaki gibi içerideki arkadaşları koçumun. Bulutlar aralandı çıktık biz. O çıkmadı köyümüzden dışarı. Ayda 15'te görmeye giderdim. 3 gün sonra ardımdan haberi geldi. 3 bilet bulup gece otobüsünden yetiştik son görevimizi yapmaya. Örttük bahar topraklarıyla üstünü. İnce bir alayla gülüyor gibiydi yüzü. Sağ yanında bir yoksul, sol yanında başka bir yoksul. Burada da yan yanayız ne mutlu dercesine. Yatar şimdi toprağın altında. Sağlığındaki gibi üşür ayacıkları.